only demand, which is the basis for this protest action, is the plan to remove President Ramaphosa from office through unconstitutional means. Abaphathiswa becabinet baluchaze ugwayimbo oluququzelelwa yi-EFF njengenzame zokufuna ukususa umongameli Ramaphosa esihlalweni ngondlela mnyama. Umasipala iDr AB Xuma eNgcobo utyhola ngokuchitha intshwenga ukwakha ibala lemidlalo elidlelo lenkomo logama kwenye icala wakwachitha izigidigidi kwibhlorho engazange yabonwa. Inkosi Mazole isicaka sivumile sithi nxasho ke into zakuthi nakuni babukeli bethu kwijelo iTTT ingaphosisanga amaseko mandilibethe liphali. Abaphathiswa becabinet kamongameli Cyril Ramaphosa baluchaze ugwayimbo oluququzelelwana iqela le-EFF lokuvalwa mba kwelizwe njengenzame zokufuna ukuguqula inkqubo yedemokrasi kweli. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli ukhumbuzo Ntshavheni uthi eyona njongo yeliqhankqalazo kukususa umongameli Cyril Ramaphosa esihlalweni. Ukanti umphathiswa wezamapolisa Mnumzana Bhekicele uthi kuza kutyalwa amapolisa kulo lonke eli uqinisekisa ukuba uluntu olungafuna ukuthatha inxaxheba kolugwayimbo nolufuna ukuya emisebenzini njengesiqhelo kunye noosomashishini abafuna ukuqhuba ushishino lwabo lukhuselekile. ICabinet yaseNingizimu Afrika isiphume yasekela uMengameli Cyril Ramaphosa kanye nongqongqoshe ababhekele ezokuphepha bathi benza izinhlelo zokuvimba i-EFF ukuthi ingabulali impahla. Amajoni amasosha nawo kungenzeka athunyelwe ezophephisa ezaseNingizimu Afrika uma ngabe kusukuma udlame. Ungqongqoshe wasehhovisini likamongameli ukhumbuzo Ntshavheni uthi laba abafuna ukubusa eNingizimu Afrika mabalinde ukhetho langonyaka ozayo bengafuni ukuqumba uhulumeni ngokungemthetho. The only demand, which is the basis for this protest action, is the plan to remove President Ramaphosa from office through unconstitutional means. What we want to inform all is that regime change through unconstitutional means will not be tolerated and it will not happen in South Africa. Anyone with ambitions to govern this country must wait to contest the 2024 general elections. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene uBhekicele uthi amaphoyisa azobe ephume ngezinkalo zawo ukuthi aphephise abantu baseNingizimu Afrika. Labo ngqongqoshe ababhekele ezokuphepha banxuse abantu baseNingizimu Afrika ukuthi baqhubeke nomsebenzi yabo nje ngokujwayelekile ngomsombuluko. Want to assure everyone in the country that the 20th of March will be a normal business day. We want to reiterate to our international community that, contrary to the pronouncement by those advocating for any disruption, all ports of entry, land, sea and air will be operational. Measures have been put in place to ensure that everyone who wants to go to work, travel for leisure and conduct business on this day does so in a safe and secured environment. There will be high police visibility. I-EFF isiyasabisa ngokuthi izoyivala thaqa eNingizimu Afrika kungasebenzi lutho. Kodwa-ke izimboni zamatekisi kanye nezinye sezithe azingeni lento yokuvala ukusebenza kwamabhizinisi ngoba lokho kuzodala ububha nenhlupheko kanye nabantu abangasebenzi beqhubeke ukudla imbuya ngothi. Ngingusamkele Maseko ngibikela izindaba ze-SABC ePitoli. Kusenjalo umongameli Cyril Ramaphosa uthumele umyalezo ongqongqo kwabo baza kuqhankqalaza ngomvulo ukuba izixholoxholo zizonyamezelwa. I-EFF eququzelela inyathelo lokuvalwa mba kwelizwe inyanzelisa ukulahla kukamongameli Ramaphosa esikhundleni ukupheliswa kwacimicimi wombane phakathi kwezinto. Umongameli uthe nangona abantu benelungelo lokuqhankqalaza kodwa uqulu kubhode ngeke kwamkeleke. Ukuthethe oku ngethuba esindleke ugxa wakhe waseTanzania umongameli Samia Suluhu Hassan ePitoli. Ngaphandle kokutyikitya izivumelwano zokuqhokana nehlakana elidala ilizwe laseTanzania, umongameli Ramaphosa ubenethuba lokuphefumla ngesidla umzi. Umongameli akabangana ntsimi yankosi esithi iarhente zomthetho zizachopha ezithendeni ukukhusela ilizwe ukuba ngabe uqhankqalazo lukavalamba lwe-EFF likhatshwa zizixholoxholo.
Disorder and anarchy will not be allowed in South Africa. We will not allow those who want to spread anarchy to do what they like here in South Africa. We are a constitutional democracy. Kusenjalo usekela mongameli Paul Mashatile obonakala kokuqala esidlangalaleni ngokusele ngusekela mongameli kethuba lotyelelo lwaseburhulumenteni luka mongameli Samia Suluhu Hassan waseTanzania. Umasipala iDr AB Xuma engcobo eMpuma Koloni utyholwa ngokuchitha izigidi ezili-12 leRandi ukwakha ibala lemidlalo eliguqukela lidlelo lenkomo. Lo gama kwilali inokuqala kuward 19 ophantsi kwalo masipala imali engaphaya kwe-6 miliyoni yachithwa ukwakha ibhlorho engazange yabona nekwakumele incede abafundi abahamba ngeenyawo ukuya esikolweni nangeemini zemvula. Ibala lemidlalo lakhiwa ngo-2018 kodwa zange linikezelwe ngokusesikweni ukusetyenziselwa imidlalo. Amaqela aphikisa ememelela kurhulumente wephondo angenelele. Izigidi ngezigidi ezazijoliswe ekubeni zakhe elibala khona kuze abantu abatsha bakwazi ukuphuhlisa izakhono zabo ngoku sele kulidlelo nje lenkomo. Iindawo zokuhlala ababukeli, indawo yokubaleka, ibala lebhola yomnyazi ngoku kuzele imithi, amanzi nobulongwe. Kucaca ngokuphandle ukuba ngoku kusebuhlanti. Abahlali balugxwabivu ngumsindo bafuna iimpendulo. Siyasokola kwindawo sihlala kuyo esidlala kuzo si-enda phe sicela kwizikolo umzekelo i-league siqhubela kwibala lesikolo lasenyanga nakumanzane ngaseposini ke ngoku ii-teams zethu siyasokola ekubeni uba sibe nazo i-playing grounds. Umasipala wase-AB Xuma uthi wanyanzeleka ukuba ake athi xa ngokuqhubeka nelibala emva kokuba bekubele ukuba ngathi ingxowa abagalela kuyo iyavuza. Umcimbi owenzekayo kukuba istadium esi kukrokreleke into yoba kukhona ubuqhophololo obenzekileyo. Xa sifumanisa iripoti esiyifumana from officials sifumanisa into yoba kukho izinto ekuthiwa zizinto ezabhatalwayo kodwa xa sizibona phaya sifika zingekho. Saripota ke kwakhokta, saripota nakwa-treasury, sayoripota sathumela i-municipal manager into yoba makahambe ayokuvula ityala kwa-South African Police Service. Fundele loo ngxelo ke izawusuka emapoliseni. Ziintloni zebala esele lijike elalidlelo lenkomo kodwa ngokungathi akwanelanga kwiikhilomitha ezingaphezulu kwama-20 ukusuka apha le bhlorho kwafakwa nje iintsimbi emva koko zahamba izigidigidi zamarandi. Mna ndingaphesheya ke kwingxelo ebesiyinikwa exelayo uba kukho ibhlorho kule ndawo. So ukuqala endleleni ukuza apha ibubugqwayiba njengoba benibona kunzima abantu bayasokola. Sikule ndawo ke ngosibona le bridge ingekhoyo. Siyacela ke sicela ungenelelo. Kodwa abasemagunyeni bathi ubuqhitala ekwakhiweni kwale bhlorho kunobangela ukuba imiswe. Usiripotele ke into yoba sinqumanisile isivumelwano sokusebenza phakathi komasipala nala contract. Usixelele kananjalo futhi ukuba osomashishini abanezakhono zokwakha ibhlorho baphinde bafake futhi ii-proposal zabo. Abahlali abanxanelwe iinkonzo bathi ubuqhitala nobuthethitholo ekwakhiweni kwala mabala ezemidlalo, ibhlorho, ubuqhophololo norhwaphilizo kunyatsha amalungelo abantu abalinde iinkonzo ezingundoqo kwiindawo abahlala kuzo. Ndinkululeko Nyembisi weendaba ze-SABC engcobo. Kwalapha ezindabeni ilungu lekomiti yesigaba kasodolophu waseKapa umnumzana Malusi Boy lunqunyanyisiwe malunga nezityholo zobuqhophololo neethenda ezingekho mthethweni kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Igama lam ndingu-Amaza Njanga, umsasazi wenkqubo 123 Polars phana kumhlobo wene ne-FM. Ndiyafuna nje into yobana ndinikhumbuze ndiphinde ndinikhuthaze into yokubana elowo nalowo azifumanele i-set-top box kwiposi ekufutshane kunye naye. Le set-top box ke uyanyanzeleka noba uyifumane ukwenzela into yobana uzawukwazi ukufumana onke amajelo kamabonakude e-DTT simahla. Abo bafumana isibonelelo sesasa nabo bafumana umvuzo ongaphantsi kwe-3,500 ngenyanga bayifumana simahla le set-top box. Ngoko ke iya kwiposi ekufutshane kunye nawe uzifumanele le set-top box walala
wasala zifumanele yona ngawo lo mzuzu. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakho lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba. Kwinqaku lokuqala sithe abaphathiswa becabinet kamongameli Cyril Ramaphosa baluchaze ugwayimbo oluququzelelwa liqela le-EFF lokuvalwa mba kwelizwe njengenzame zokufuna ukuguqula inkqubo yedemokrasi kweli. Ukanti umphathi wezamapolisa umnumzana Bhekicele uthi kuza kutyalwa amapolisa kulo lonke eli ukuqinisekisa ukuba uluntu lungafuni ukuthatha inxaxheba kolu gwayimbo noosomashishini bakhuselekile. Ngoku masitaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp bezityanda igila ngolu qhankqalazo licetywayo. Kuyo yonke lo shutdown engathi abantu bangangamoshi izinto ezikhona baluthe engathi bangangayenzi lo nto le. Mina ngiyayiseka i-national shutdown ye-EFF yangomsombuluko. Yazi kungcono ukuhluleka esizamile unokuhlala dekhe kodwa izwe libe limoshakala. Asazi ke ngokuba izokwenzeka kanjani njalo ngoba abanye abantu baxhomekeke ekwenzeni i-small businesses ukuthengisa amagwinya esitratweni intoni. So xa kumiswe zonto abantwana bazuya nasesikolweni obvious. Ngomvulo kumntu usuku olufana neminye ilivo konto yohlukileyo. Amaqela ezopolitiko asenza ibhola zawo. I-EFF iyathanda ukuzenzela izinto, iyathanda ukwenziwa ukuthanda abantu. Ivala ilizwe ilivalelayo andivumelani nayo. Siyacela kuyo yonke into ezokwenzeka ize ingaphazamisa abahlali, ingadibani nobudlobongela, bayenze sure uba ikhuselekile yonke into bazoyenza. Sikhathele ngocimicimi omoshayo. Athenkosi eMossel Bay, Western Cape. EFF andiyamsalani tu nayo le ndiyithethayo. Andiyamsalani tu nayo le ndiyithethayo because izabulala uqoqosho olusehleli likhwalela kakade. Yebo umnotho wezwe lethu ufadabela lapha eNingizimu Afrika kanjalo wena lo shedding ihlasele la eMzansi. Siyakubona konke lokho kodwa ke angihambisani isiteleka sangomsombuluko. What if ngempela abantu sebetapa yedwa lokho kukwenzakalani? Ilungu lekomiti yesigqeba kasodolophu waseKapa umnumzana Malusi Boy lingonyanyisiwe logama okusalindwe uphando malunga nezitsholo zobuqhophololo nokunikezelwa ngethenda ngongekho mthethweni. Usodolophu umnumzana Gedini Hell Lewis ukunqinile ukuba uphando nenkqubo yokuthimba eyenziwe inkonzo yesipolisa iqhutywe kwiofisi zesixeko kuquka nezoceba umnumzana Boy. Kukholelwa ukuba kuthinjwe iselfowuni kunye nezinye izixhobo zobuxhakaxhaka kodwa kwabanjwa umuntu okwangoku. Boy usebenze njengoceba we-Democratic Alliance phambi kokuba onyulwe njengomphathiswa wozinziso loluntu kwesi sixeko ngomnyaka ka-2018. Uxanduva abenalo luquka ukuzisa amathuba ezindlu kuluntu olungathathi ntweni, ukuphuculwa kweendawo zethutyana, nokuhlahla umkhombandlela ukwakhiwa kwezindlu ezifikelelekayo phakathi edolophini. Ubekwe phantsi kunqunyanyiso lwethutyana emva kokuba iqoqo labakwantsasana eliphanda ulwaphulo-mthetho mayelana norhwebo lwenze uqoqo luphanda izitsholo zobuqhophololo nokutenxa kweziniki-maxabiso. Still a long way to go. There's no charges or anything as yet, but that it is a serious matter relating to alleged fraud and corruption in human settlements. And so I have to, of course, take that very seriously. My primary responsibility is to protect our government, to protect the integrity of our government in Cape Town. Kutsholwa ngelithi abakwantsasana benze uqoqo bahlutha izixhobo zokunxibelelana zabasebenzi kwakunye namaxwebhu. What you are inquiring about is part of an investigation into fraud and corruption which saw detectives attached to the Commercial Crime Investigation Unit execute a search warrant at an office at the Cape Town Civic Centre yesterday afternoon, where electronic equipment and documents were confiscated. Details of this seizure and investigation cannot be divulged at this premature stage. Umphathiswa wezoqoqosho kwesi sixeko uJames Force umiselwe njengebambela mphathiswa wezozinziso loluntu. Isixeko sithi sizokunika amapolisa yonke inkxaso koluphando. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndiseKapa. Umphathiswa wozinziso loluntu unkosikazi Momloko Kubayi wonelisekile ngumgamo osele uhanjwe ngumasipala eNelson Mandela Bay ekwakheni izindlu zesibonelelo.
Esi sixeko besisoloko siphantsi koxinzelelo lokwakha izindlu emva kokuphansi ukusebenzisa R150 million eyayisikelwe lo msebenzi kunyaka mali odlulileyo. Esi sixeko sisilela ngezindlu ezingama-80 lokhu ama-28 kuphela ezakhiwe kunyaka ophelileyo. Umphathiswa Mamaloko Gubhayi unikezele ngezindlu ezintsha ePholapoke eKariyerha konke naseQaqawuli eGqeberha. Isenzo eso esise uchulumanco kwabathe baxhamla. Ndiyabulela ba inhliziyo yonke into yami ngokise kakuhle iphilile. Ndisiva ke nochulumanco ngale. Ndiziva ndichulumancile ebhuti wami kakhulu kwiminyaka 30 years nihlale bobohlini. Ngethuba endwendwele kulo masipala umbaxa kulo nyaka uphelileyo uGubhayi wayalela lo masipala uthi thaca ingxelo ecacisa kutheni amandla okwakha izindlu angagxuthwa kuwo. Ukungazinziwa kwezopolitiko kunye nokungabikho kwenkqubo zokuhlola umsebenzi wokwakha izindlu zichazwe njengonobangela ongachithile emalini. The MEC here also transferred money in the metro for specifically building of human settlement, under human settlement development grant for building of the houses. Ungachithi imali kwalo masipala umbaxa kube nechaphaza kuhlahlo lwabiwo mali lwephondo. Nje kuba imali engasetyenziswanga ithunyelwa kwiphondo eliyisebenzisayo. Kunyaka mali ka-2021 eliphondo liphuluke nemali engange-330 yezigidi zerandi. Imali eliphondo elithi khange likwazi ukuyichitha ngenxa yobhubhane we-COVID. But the biggest and the gravity of it is the fact that it puts a pressure on the growing needs, on the needs register, and also it cost us more to build a house that we could have built in 2009. Kulo nyaka mali uza kuqala lo masipala umbaxa wabelwe imali engange-210 yezigidi zerandi nalapho kulindeleke wakhe izindlu ezingaphezu kwe-1,100 ngoMatshi kulo nyaka uzayo. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqena, ndiseNelson Mandela Bay. Imvumi yomculo womnqunqo uGloria Bosman uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngecawe. Kulindeleke ukuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo ngomso. uBosman ulishiye Lil Makhadi alihlabayo ngoLwesibini emva kwengulo emfutshane eneminyaka engama-50. uGloria Bosman imvumi ephuma kwilokishi yaseSoweto eRhawutini. Wayecula kwikwayari yasecaweni, wasuka apho wayokucula kwimidlalo yeqonga. Sakhula sagqama isakhono sakhe sokucula de wazibona ecula kumaqonga amakhulu nakumazwe angaphandle. Nanjengoko wayenamava kumculo wokholo nakwiopera, lo mava enza ukuba kube lula kuye uguqukela kumculo womnqunqo nakwezinye iintlobo zomculo. We have indeed lost a pioneer. We've lost a global icon. We've lost someone who believed in the eradication of femicide. We've lost someone who believed strongly in women and young children. Isakhono sakhe somculo senza ukuba abelane ngeqonga kunye nabanye ompondo zihlanjiwe bomculo abaquka uBrahim Masekela, Jonas Gwangwa kunye noSibongile Khumalo phakathi kwezinye imvumi. We'll miss that voice that always lifted up the spirit of the nation. But I'm sure as we listen to many of the her renditions, Amakwati and others will be able to lift up the spirit of the nation. It's a personal hero where I was born in Tembisa called Tamimel, and she had a song dedicated to Tamimel, and from then I fell in love with her work. Ukanti inkonzo yesikhumbuzo iza kubanjwa ngomso eSoweto eRhawutini. Bulele pha kwibhele lihle molweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlanje nalapho simbona kaloku la 30% wamathuba emvula oqala phaya kwelaphondo lase Northwest kwehlele Freystata kwaZulu Natal empumalanga ngokunjalo naphaya kwelaphondo lasempuma koloni kanti athanda bamahle kakhulu amathuba emvula ngo-60% kwindawo ezigudlunxwe uqala phaya eGqeberha kuyakudika eThekwini zikhona ke izibhaxo zenkungu ezilindelekileyo pha kwimimandla esentshona ngokuhlanje ngomso ke mbukeli sabonto lithakole ngamafu ubukhulu becala kwindawo ezininzi zelizwe
zikhona ezazibhaxu zenkungu kwindawo ezigodlunxweme olusentshona ngokunjalo nala 30% wamathuba emvula phaya eKapa kanti ke kwimimandla esempuma thanda mahle kakhulu amathuba emvula phaya eMpuma Koloni kanti ke 30% olindelekileyo koFreystata phaya nakoMpumalanga ngokunjalo nakwindawo ezigodlunxwemelwa phaya eMpuma Koloni zikhona ke nezazibhaxu zenkungu uqapha kwaZulu Natal kuyakuthi gapha eLimpopo uqhubeka embukeli ngono nophelo futhi ke uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku laa moya obhudla ngamandla phaya eGqeberha ngokuhlwa nje ngomso ke embukeli uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku laa mozulu eyomileyo nokudala imililo yamadlelo phaya eUppington masijonge into yoba wona amaqondo wethu okutshisa asibeka phina lihle izulu mbukeli ngo-17 degrees phaya eKapa lodumo athathisa amaqondo ngo-22 eUppington ngelixa phaya eKimberley silindele u-18 ngu-16 omhle phaya eKaladokhwe ze ibe ngu-17 eMthatha ngelixa ngu-21 phaya eThekwini koVerulem phaya nakoPhoenix ku-21 ke kanti naphaya eRichards Bay eMelo silindele u-12 degrees Celsius ngomso ke mbukeli kuphole kakuhle phaya eKhayelitsha eKapa ngo-24 kodwa kaphinda athathisa amaqondo bethu ngo-28 eVostile naseFredendal ngu-30 otshisayo nje kahle eCalvinia kanti ke alitshisi likhupha inhlanzi emanzini ngo-38 eUppington ukuba ke wena mbukeli usekaladokhwe ungalindela u-35 ngelixa silindele u-30 phaya eKomani eMthatha ngu-29 ngelixa eSajonisi ingu-27 kamnandi mawethu.